Molweni maweth igama la ndingubo profesa Bongani Mayosi ukeha wentliziyo phaya esebelele sase Rutgers ne ngununo yesikolo so pgha apha e university yase Cape ehlabathini namhlanje ingakumbi eMzantsi Afrika asinabo ogqirha ngokwaneleyo ukukhonza imfuno zempilo yabantu bethu Onompilo boluntu abafana nani badlala indima ebalekileyo ekufuzekeseni imfuno zoLuntu lwethu. Xa onompilo betyelela abantu emakhaya nabo, bebabonelela ngencebiso zempilo bayabomeleza ezimpilweni zabo. Oku kunika abantu ithuba lokukhulisa insapho ezomeleleyo nezi sempilweni. a sisebenza kunye sinako ukwakha isizwe esisempilweni apha eMzantsi Afrika